Saludos mi gente. Aquí les muestro este iPhone 11 Pro. El dispositivo en algún lugar para resolver algún problema le cambiaron lo que es el auricular, el flexor. Entonces automáticamente este dispositivo perdió la función del Face ID. Acá les muestro las herramientas que debemos de tener para resolver esta falla y sobre todas las cosas el conocimiento no se puede quedar atrás. Sin él no podemos solucionarlo. Después de su intervención ya vemos acá el dispositivo configurando normalmente lo que es su Face ID. Y además de eso, aquí lo ven ya desbloqueando con el rostro. Totalmente funcional. Pon tu móvil en manos confiables y profesionales. Acá en Well Solution marcamos la diferencia.